Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Secret of Evermore uff Pälzisch. Un jetzt kriegt se mich, Spitzbu, mei dressiert die Ratt aa noch. Alla hopp, gucke mer mol, was jetzt kummt. Ih, was seid denn ihr für welche? Faustus. Un was bist du für einer? Mephista. Okay, Faust un Mephisto soll das hier anscheinend darstelle. Okay. Ansonsten hämmer noch Hitzeblitze im Angebot un en Krafthauch un Feuerball. Ach du Scheiße, also was die Alchemie angeht, sin mir ziemlich mies bestückt. Aber mir machen uff jeden Fall 's Beschte draus. Okay, die Bob is kaputt. Un die kriegen mer aa noch fertig. Un de König, der hockt do un guckt wieder so seelelos hie un zurückschwankend. Sehr schön. Do sin se jo wieder. Gibt's denn das? Oh, do hinne is einer. Sehn er die Fratze noch? Erkennen er se noch aus der Freakshow? So, als druff un dewedder. Ja, die Fratze do hinne, die sollten er noch aus der Freakshow kenne, vom Besitzer, der do so e Kreatur gehabt hat, die eigesperrt wurd. Okay. So, un jetzt is der Kerl ach frei. Der Puppespieler is freigelegt. Un der Puppespieler is der Lakosius Intolerantus. Gute Laktoseintoleranz. So, komm her, du Mistkerl. Alter, un dieser seelenlose König do im Hintergrund. So, jetzt kriegen mer noch alles Säuresturm ab. Un en Hagelsturm von der Laktosius Intolerantus. Feuerball schmeißt er uns aa noch uff die Gosch, der Kerl. Dann dät ich sage, mir brauchen unsern letschte Krafthauch uff. Un die Freaks, die kommen immer wieder. So, das heeßt uff jeden Fall deswege zuerscht uff de Lakosius druff. Die Bobbe hat mer jo ziemlich schnell aus em Weg geraamt. Von daher, die sin jetzt net so das Problem. Un zack. Autsch. Okay, die Königin, oder der böse Doppelgänger von der Königin, die glotzt genauso blöd. Mephista heilt Lakosius. Ah, okay. So, davor sin die Bobbe dann do. Um ihren Herr un Meister die ganze Zeit zu heile. Lewwerworscht erreicht Level 25. Zack. Als uff die Schniss von dem Mistvieh hier. Vom Owwergoscher. Säuresturm kann der offensichtlich ach. Zack. Un Hagelsturm wieder uff de Lakosius druff. Zack. Druff un dewedder. Oh, Jesus. Säuresturm geht's nochmal aber druff. Ja, der hält schon e bissel mehr aus, der Kerl. Ich sollte mich jetzt nochmal heile mit einem schönen Nektar. Aber ich find, an sich deele mer eigentlich schon ordentlich Schade aus un mir stecken ach gut ei. Insofern passt das eigentlich schon. Dann nochmal uff de Hund. Mephista heilt Lakosius. Das bringt jo nix. Das zieht nur die Hälft von dem ab, was ich do an Schade mach. Oder heilt nur die Hälfte von dem, was ich an Schade mach. So, e paar Explosionsformeln wären natürlich sehr praktisch gewese. Aber die Mephista könne mer jetzt emol in Friede losse, weil das is ja dann nur e Bob, die do rumturnt un die is jetzt net so tragisch. So, jetzt kann ich mich aber nochmal heile. Un, ah, okay, der Ackermann hat grad Level 26 erreicht. Das war jetzt e bissel unnötig mit dem Heile. Kriegen mer schon alles hie, kein Thema. So, da. Un noch en Säuresturm. Boah, Mann, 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 Mann. Der kennt hier ach kein Erbarme. Wahrscheinlich is der so grausam, weil er laktoseintolerant is un deswege kein Müsli esse kann. Oh Mann, was en verbitterter Knorzer. Aber ich glaub, mir hän en gschrottet. Tatsächlich, ja. Mir hän en gschrottet un dürften jetzt geheilt sei. Ich kann es nicht glauben, du hast Lakosius bezwungen. Tritt näher und ich gebe dir eine Belohnung. Nimm das hier, Balk, für deine Tat. Ih. Ich werde dich. Oh. Einer, zwee, drei. Drei Stockwerke und dann war die Atomexplosion. Net so gut. Oh, Modohi, Lewwerworscht, e riesiges Loch. Dere Nummer kennt se als Abrissbirn gehe. Pff. Hier, Kumpel, nimm des, hat dei Bemühunge. 10.000 Goldmünze, ja, des is net schlecht. Des is tatsächlich königlich. Folg mir, ich glaub, die Königin hat's Fundament zerstört. Okay. Mir laufen jetzt automatisch hinnerher, okay. Aber wenigstens is de Bann vom König gebroche. Des is doch schon mal was. Ach ja, loss der noch e bissel mehr Zeit, Ackermann, indem du fliehscht. Am beschte so im Bummeltempo, des laaft schon. Oh je, oh je, die lossen sich ganz schä Zeit hier, die Knabe. Boah, des war knapp. Okay. Ah, jetzt folgt der uns. Nur gewisse Zeit, okay. Die sind fort, die sind alle weg, die müssen alle noch Terrafels gange sei. Jetzt bin ich de Letschte, ich muss weg, muss weg. Uah! Okay. Folgen mer dem gute Mann mol. Jetzt is Chaos-Tor mit de Schleimermusik ausgestattet. Und in Chaos-Turm is jetzt nix. Okay. Na dann is des so. Jetzt müssen mir wieder irgendwie noch Terrorfels zurück. Ja, jetzt lebt hier kä Sau mehr. Jetzt hat sich's grad wieder umgewandelt. Also des is merkwürdig. Des is so aus rein logischer Spielesicht eigentlich schon e bissel unlogisch hier, des Ganze. Weil, wenn mer jetzt mol so überlegt, okay, mir sind hiegange, um die bös Königin fertig zu mache, des hän die aber jo net gewusst im Chaosturm, für die war des die gut Königin. Und dann, ja, verschlosse, okay, schade. Ja, und dann urplötzlich, nur weil ich gege en Bobbespieler gespielt hab, hat die ganz Stadt umgesiedelt. Des is schon etwas unglaubwürdig, muss ich sage. Okay, dann müssen mer wieder übers Schachbrett rüberwatscheln. Bleibt ja nix anderes übrig. Des heißt, mir müssen wieder irgendwie dohie zurückfinne. So. Also entweder mir gehen jetzt wieder über de Schattewald oder mir gehen über die Abwasser... Naja, aber ich glaub, des klappt so net, ne? Gehen mer halt einfach wieder über de Schachbrett und über de, Entschuldigung, jetzt hab ich e bissel Knote in de Zung. Zung im Knote, ah, net verkehrt. Jetzt hab ich e bissel Knote in de Zung gehabt und ich glaub, mir gehen über Schachbrett einfach rechts noch Terrorfels rüber, ne? Do hieß es ja, dass mer des ach gehe kann, den Weg. Und dass die Königin eigentlich so e Invasion geplant hat. Des dürfte eigentlich jetzt so funktioniere, ne? Ja, jetzt sind mer in Terrorfels. Wunderbar. Also ab zur Königin und dere Bescheid stoße. Was anderes könne mer jo grad net. Da. Nee, do war nix. Ja, die Architektur is zwar die gleich, aber de Uffbau is e bissel annerscht. Also müssen mer do hiegehe. Wahrscheinlich einfach nur gespiegelt, des Ganze. So, hier hoch. Hoch werd gekraxelt. Boah, dass mer immer so hochgehe muss. So, und jetzt nochmal mit der richtige Gunilla spreche. Hallo, richtige Gunilla. Gut gemacht, junger Held. Danke. Dir hat das Königreich wieder Hoffnung. Wir können von vorne beginnen. Ja, gern geschehe. Dann gehen mer noch zu nem annere Worschte-König, der hat uns ach was versproche. Und wie schaut's aus, Worschte-König? Galle Stää. Deinere Spinnermusik. Wo bist du dann? Wo bist du dann? Ach, huch, was is dann des? Des for Ding? Okay, der Hund schnüffelt uns wieder irgendwo hie. Aber do finde mer jetzt nix. Nee. Also Hund, du kannst schaffe, was du willst. Do find ich nix. Seltsam. Wo is er dann, der Trottel? Hier is er net. Un do unne steckt er aa net. Wo is er dann? Huch, do is was. Servus, Ackermann. Hi. Cooles Teil hoscht du. Die Erfindung hat's mer ermöglicht, viele Länder zu sehe. Es is abgfahre, Opa. Mir hän aa schun einiges gsehe, awwer eigentlich wollte mer nur die Raumstation erreiche. Mir wolle nämlich heem, weescht? Aha, ich versteh. Ich glaab, do kann ich eich weiterhelfe. Nun, wo de Raumgleiter erprobt is, kennt ich en eich iwwerlosse. Ich kennt eich ins All schieße. Awwer es gibt do eppes, was ich brauch. Vor kurzem erscht is de Vulkan nördlich vun hier ausgebroche. Ach, ich weeß, mir waren do. Do muscht ach die Maschin im Krater gsehe hawwe. Ich hab do e paar Deeler vun ihr, als ich driwwer gfloge bin. Zwee Deel vun de Maschin brauch ich für mei neie Erfindung. Ventile un e Wagerad. Ja, alles klar, Alter. Ventil und Wagenrad, das klingt dermaßen innovativ für eine Raumrakete. Oh Mann. Mir brauchen eppes, was Energie erzeugt. Als die Statue in der Stadt im Oschte explodiert is, waren zwee Juwele dra schuld. Hehe, das waren die Aare von der Hundestatue, do war ich ach so e bissel dra schuld. Gut, du weescht genau, was ich such. Wenn's der gelingt, mer die Sache zu bringe, wär's kee Problem mehr, eich ins All zu schicke. Ich stell eich mein Flattergleiter zur Verfügung. Cool. Er kann in jeder von de Feuergrube lande. Ihr müsst nur auf die Lichtsignale achte. Ihr findt mich in meinem Labor, wenn ihr alle Deele habt. Danach wird's einfach sei, die Deele zu integriere. Okay, wenn du das sagst. Jetzt wissen mer, wofür die Dinger hier gut sin. So, dann tät ich awwer noch sache, dass mer in derer Episode auf jeden Fall noch erscht mol e paar Zutate eikaafe und dann nochmol in die Stadt gehn. Um das Ding zum Fliege zu bringe, brauch ich noch e paar Spezialdeele. Ich hoff, du kannst se mer besorge. Zwee Dinge findest in der Nähe vom Vulkan, e Ventil und e Wagerad. Außerdem brauch ich noch die Juwele-Aare, die sich in der Hundestatue befunde hän. Wenn du mer die Sache bringst, kann ich mei Erfindung fertigstelle und eich ins All schicke. Vorausgesetzt, das Ding geht beim Start net in die Luft. Magst Zutate kaafe? Ah jo, weil ich das. So, dann kaafe mer do jetzt nochmol großzügig ei und jetzt sin mer wieder in der Lage, die ganze annere Orte uffzusuche, was ich eigentlich ach ziemlich cool find. Okay, do kann ich net mehr. Schwefel kaafe mer ach noch ordentlich was ei. Eiseerz, kumm, do, davon kannst ach net genug hawwe. Und Ethanol auf jeden Fall. So. Södele. Perfekt. Spielstand kann ich ach speichere, hab ich ach überhaupt nix dagege. Das passt. So, wie oft kann ich jetzt was benutze? Gigakraft kann ich häufig, Explosion kann ich häufig, Feuerball kann ich häufig, Hitzeblitz geht ach grad, so lala. Na gut, na gut. Net schlecht. Dann tät ich jo mol sache, mir verwenden nochmol emol die Gigakraft, weil die macht wirklich saumäßig viel Heilung. Und was e Geräusch. So. Die macht sogar wieder Maximalheilung. Das is schon ziemlich geil. Kann man net meckern. Alter Hopp, alla Hopp, so rum. Gehn mer wieder do runner und gucken uns in der Stadt noch e bissel um, weil es tät mich jetzt interessiere, ob der ganze Rotz von Chaosturm sich jetzt einfach hier wieder verdeelt hat und ob das genauso aussieht jetzt wie in Chaosturm, was die Händler und so weiter angeht. Und dann vielleicht nochmol zum Snoffler gehe. Heieiei. Und gucke, ob sich do irgendwas getan hat. Ja, die Musik is zumindest jetzt wie in Chaosturm. Aha, do is so en Opa wieder vor der Deer. Königin betreibt e liberali Politik als ihr Bösewicht. Das is sicher gut. Jetzt werden die Leute wieder ihr vertraue könne. Ja, wenn du das sagst. Und dann gehn mer jetzt mol do rei. Mysteriöse Kreature leben unter der Erd. Ah, das kenne mer schon. Ja, das kenne mer alles schon. Das heißt, dieselbe Dummbabbler sin umgesiedelt. Okay. Bei der Jagd hän sich mei Brüder im Heckelabyrinth vom Schachfeld verirrt. Jemand müsst uffbreche und se suche. Okay. Sin die reichscht Familie in der Stadt. Nimm der ruhig ebbes. Ja, ja, ja. Hab ich leider schon gemacht. Königin wird aus der Trance erwacht, die sich ums Königreich kümmern kann. Ah nee, der König is aus der Trance erwacht, ja. Vor kurzem hielt ich mich noch für de König, aber jetzt geht's mir schon besser. Trotzdem, es war kee schlechti Zeit her. Okay. So, was sagt die Oma dazu? Mein Mann wurde von seinem Königskomplex befreit, als wir nach Terrafels zurückgekehrt sind. Jetzt arbeitet er wieder als Klempner und verlegt Rohre. Na dann. Alles klar. Da kommen wir immer noch net durch. Da is immer noch gesperrt, obwohl jetzt beide Kronleuchter gehen. Ah, aber mir können jetzt auf jeden Fall in Terrorfels ach in die ganze Bude wieder reigehe, was uns vorher verschlosse war. Das is jetzt vielleicht ach gar net mal so verkehrt. Da können wir ach wieder rei. Okay, dann kommen wir nur wieder dort hier. Du hast unser Stadt gerettet, du bist ein toller Typ. Du solltest bei Mann oh Mann mitspiele. Okay. Neie Zauber muss ich, ups, neie Zauber muss ich eigentlich net auswähle. Aber Zutate, die ich sehr gern kaafe. Pilze auf jeden Fall. Die gehören in jeden gute Haushalt mit dazu. Genauso wie Wurzle. Auf jeden Fall vor allem, weil Wurzeln sind schon sehr wichtig für den Krafthauch. Und Wasser sollt ma ach noch mal e bissel was eikaafe. Asche hämmer genug, Lehm hämmer genug. Eicheln sollt ma ach noch e bissel was. Und Pilze holen ma e bissel mehr. Jawohl. Sehr schön. Das is schon mal echt gut. Jetzt können ma fascht alles wieder verwende, was ma so im parat hän. Und ziemlich gut sogar. Also von der Häufigkeit. Ja, das is net schlecht. Saugut. Das is, das hämmer ach. Ja, also Vorbereitunge will ich auf jeden Fall treffe, wenn ma wieder in die alte Gebiete gehen. Ach wenn die Gegner eigentlich recht gammelig sind, gibt's ja ach wieder in de alte Gebiete neue Gebiete, die dann stärker sind. Verzählt sich, dass die böse Königin nach einer legendären Energiequelle gesucht hat, aber bisher weiß niemand, was das sei kennt. Ja, das war das, was in der Hundestatue drin war, ne? Das hämmer ja ach schon gesehe, das Ding. Drei Troppe Ethanol hab ich ach noch gefunde. Warum ach net? Ich bin gespannt, ob das Nofla dann wieder noch do is. Oder ob do en anderer Hansel dann drin hockt. Und hier finne ma tatsächlich Nektar und zweemol Schwefel. Das is sehr gut. Hades-Granate können ma trotzdem net verwende. Schade drum, weil die Hades-Granate sind eigentlich echt en sehr, sehr geili Formel, die ach ordentlich Schade ausdeelt. Okay, do is kein Geheimgang. Do ach net. So, was is mit dir? Kee Zeit, gute Zeite, schlechte Zeite, fängt gleich a. Schlechter Geschmack, Kind. Das solltest du net gucke. Dann, was hämmer dann do noch? Fünfmol Eiseerz, ach net schlecht. Und was sagst du, Wikinger? Bin froh, dass alles beim Alte is. Das böse Ich von der Königin hat ziemlich genervt. Wenn du das sagst. Was is mit dir? Gut, dass ich wieder in Terrafels bin. Trotzdem wer ich Wutzerrenner vermisse. Das könnt ihr ja hier wieder eifüge. Drei Stickle Wachs und genug Asche hab ich ach noch. Ich bin ja so en feiner Herr, der viel zu viel Asche mit sich trägt. Ich stell mir das echt vor, wie der so en Beutel mit sich rumträgt mit lauter Scheißdreck drin. Erscht hämmer in Terrafels gelebt, dann in Karasturm. Jetzt leben wir wieder in Terrafels. Langsam nervt das ständige Umziehe. Na, das glaub ich dir. Okay. Und? Sitzt da drin, der Kerl? Jawohl, der is noch do. Hallo, Kleiner. Schä, dich wieder zu sehen. Wie kann ich dir dann helfen? Das hämmer alles schon, den ganze Kruscht. Was hat er dann noch? Also verkaafe können ma ach nix in dem Zeug. Do is irgendwas, was dich ganz besonders doll interessiert? Nö. Aber immerhin, der Typ is immer noch do. Das is schä. Okay, jetzt wurschtelt er hier wieder rum. Und genug Honig hab ich ach noch. Alles klar. Also der Typ is ach noch do. Und alles beim Alte. Sehr schön. Und do können ma wieder Etage runnergehe. Aber ich find's einfach schä, sich hier jetzt nochmal im Dorf umzugucke. Das muss sei, wie ich find. Hän's Schachbrett überquert und die Falldeer zum Schattewald is uffgestanne. Gibt noch e anneri Deer, alles klar. Die echt Königin is wieder do und wir sind glücklich. Ja, natürlich sind ma das alle. Free ma uns wie Bolle. Und was hämmer noch? Ja, bös Königin war wahres Monster und ich bin rechtzeitig kumme. Sehr schä. Was sagst du, Opa? Scheint, als ob's böse Ich um de Königin die Freakshow organisiert hat, die wollt's Volk ablenke, damit se net uff die Schliche kummt. Dank dir is es net gelunge. Alla hopp. Kann ich des net uffmache? Hallo, uffmache. Uffmache. Moment. Des will er anscheinend net uffmache hier, die Kischt. Siwwe Warzle sin do drin. Un des will er net uffmache. Okay, des scheint irgend so Fake-Truhe zu sei. Do funktioniert die Engine irgendwie net. Seltsam. Wie schaut's do aus? Un was babbelst du, Kolleg? Ja. Okay, es is net so sauber wie Chaosturm hier in Terrorfels, awwer trotzdem sei dehääm, sei zu Hause. Arnitamin gefunden. Was is denn des bitte? Arnitamin. Ah, ich weeß, was des is. Des braucht ma für die Zauberformel Arnold, ne? Arnitamin, genau. 10 Kristalle hab ich aa noch gekriegt. Des is net verkehrt. Grad mol gucke, wie's bei de Alchemieformeln aussieht. Nee, irgendwas brauch ich für die Hades-Granate noch. Awwer ich wer mich uff jeden Fall wieder mit alle mögliche Zutate eidecke, so gut wie möglich. Jawohl, Königin is wieder normal. Un ja. Ich darf bei ihm rumkruschtle, dodevor, dass ich des gemacht hab. Des is aa sehr nett. Vier Stücke Wachs nemme ma aa sehr gern. Un die zwee Troppe Ethanol, die staabe ma doch aa gleich noch ab. Perfekt. Un hier gibt's nix mehr. Nur die Musik is etwas nervtötend, muss ich echt sage. Okay, do kenne ma aa noch irgendwo reiklettere. Ih, okay. Do kumme ma aa noch rei. Alles klar. Un was hämmer hier noch? Ja, die sin alle wieder glücklich, dass se hier sin. Honig hab ich genug. Un e Eichel gibt's aa noch owwe druff. Sehr schön. Un was sagst du noch, du Wikinger-Verschnitt? Ja, denne geht's besser denn je, jetzt wo se wieder zurück sin, natürlich. Un der hat nie geglaubt, dass die Altkönigin e Betrügerin is. Un do sin die Händler aa wieder. Okay. Rosewasser will ich awwer net. Un nee, ich will kä Währungseinheite tausche. Awwer ich wüsst ganz gern, was der annere Hirni, du hast die Teufelskrut bereits. Hier gibt's nix mehr für dich. Okay, reizend. Der do, der Orakelknoche, genau. Schakalstatue un Juwele-Skarabäus. Ja, ich hab's net, ich weeß. Bazooka-Granate, ja, sehr geil. Do gib ma mol 15 devu. Mache ma gleich mol 30. Un 35. Un 50. Des sollt erscht mol reiche. Gewürzfässle, nee, die brauch ich net. Im Mittelalter-Scheiß will ich net. Perle will ich aa net. Schakalstatue un Juwele-Skarabäus. Okay, do is noch alles zugemauert. Ja, okay. Schänschter Ort in Evermore, war des net vorher de Chaosturm, de schänschte Ort, wo gibt. Naja. Uff jeden Fall hämmer jetzt alles, was mer so weit brauchen. Un die Bazooka hat jetzt aa Munition. Ach, des is schä. Un die Dunnergranate. Alles klar. Sehr geil. Awwer trotzdem sollt ich des do wähle. Okay. Wunderbar. Wunderbar. Des heeßt, mir hän jetzt aa tatsächlich bissel Munition übrig. Des is sehr schön. Do kenne mer nämlich aa mol die Bazooka verwende, die richtig ordentlich Schade macht. Awwer ich geh jetzt für die Episod nur noch hoch un kümmer mich dann do drum, dass ich do owwe steh. So. Komm schon, komm schon, komm schon, beweg dich. Uah, come on. Hopp. Is, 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 is. Beziehungsweise, ich könnt aa, wenn ich jetzt nochmol am... Ah, nee, Quatsch, kumm ich nimmi vorbei. War ich schon. Okay, gut. Dann wieder hoch. Un wieder dort hie. Un zurück ins Schloss. Do is die freundlichere Musik. Glücklicherweise nimmi diese Schleimscheißer-Musik. Un jetzt geht's nur noch hoch, wieder de Turm. Un dann zum Gallestää seiner Maschin. Puh, das war wieder ganz schönes Rumgerenne heit, ihr liebe Leit. Un ich free mich uff jeden Fall, wenn's wieder weitergeht morje. Un do sehn mir uns ach wieder zu Let's Play Secret of Evermore uff Pälzisch, direkt bei de Flugmaschin. Also machen's gut, ihr liebe Leit, un bis morje dann. Eiern Yankee.